Nghyfyrddin i weld os yw plant ysgol yn meddwl bod yn syniad da cael parc arall yn Nghyfyrddin. Chofo parc chwarae? Dwi'n meddwl bod e'n syniad da iawn i gael parc arall i blant yn Nghyfyrddin. Fi'n creu ddyle fod mwy o bins yn Nghyfyrddin ar y stryd. Angen rhywle i'r plant i ware. Sa'n mwyn ddar ddweud. So ti'n meddwl bod yn syniad da i gael parc arall? Ie, fi'n Wyt credu. ti wedi meddwl pa arian sy'n mynd i dalu am y parc yma? Falle o'r cynulliad neu O'r cynulliad, so dyle mae yr well arian dy dod. ti bod yr arian yn mynd tuag at parc na ysbyty newydd. O na, Ti'n sylweddoli bod y parc newydd ma nawr, reit? Bydd'r arian sy'n mynd tuag at y seesaw i'r blant i chwarae arno. Bydde pobl ddim yn cael bwyd yn ysbyty. So ti'n mynd i meddwl cyn gweud, dy fe? Na, dim rili, na ddo. So tro nesaf, pan mae rhywun yn gofyn beth ydy'r stryd, wyt ti'n mynd i feddwl cyn ateb? Siwr o fod, ie. Ateb yn chwit chwat fel ai, becso am neb. Siom, real Siom, ateb athrawes. So, mae'r arian na, fyddwch chi prynu seesaw da, gallai hwnna fod yn talu am gyffuriau i bobl sal sy'n marw yn ysbyty. Chi'n sylweddoli na i chi? Na, ni ddim yn sylweddoli ni. So fydde neb yn golchi'r lloriau, bydden nhw'n cael dim bwyd yn ysbyty na ddim byd, so os dal well ti gael swing newydd, neu? Na, meddwl amdano fe fel na. Tro nesaf mae rhywun yn gofyn i chi mynd i feddwl fwy am y peth? Bydda, Reit. bydda, lawer fwy. Na fe, iawn, diolch. So mae well ti gael rhywle i roed y chewing gum na bod pobl yn cael bwyd yn ysbyty, os e? Na. Wel, yn amlwg graf ti newydd yn weithio fi, Dafydd. Mwyn yn heavy stuff. I'm not prepared for this. Mae sydd ti feddwl, tra, Dafydd, meddwl am y peth? Sa'n ti feina, dwi'n O'n i eisiau mwyn siopa yn dawel. Dafydd, oce?